IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naikan manen ti pamadayaw ti San Nicolas Municipal Police Station babae ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ngay daulwan ni Mr. Rian Rolling Simon. Nakaawat ti estasyon ti outstanding partner in Disaster Risk Reduction and Management. Basar ti report ket ti mismo Officer in Charge Police Captain Sigman Benigno tinangawat iti daytoy a pamadayaw. Itinasaw nga awarding ceremony ket nagbalin a presente ni Mayor Edmar Vincent Bonuan ken ni Vice Mayor Napoleon Hernando nga isu iti nangiyawat kadagiti pamadayaw. Mainaig iti daytoy ket mamati ti San Nicolas Municipal Police Station asa anda magunod daytoy no awan iti panakibalaet ti komunidad ken ditoy makita iti suporta ken panagkaykaysa iti panawen ti digra. Tinaso a programa ket panagyaman ken pamadayaw 2026 MDRRMC Dialogue with Stakeholders and Recognition of DRRM Champions. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.